Sí. Buenas noches, Pasarón. En primer lugar, quisiera daros la bienvenida a todos aquellos que, estáis esperando durante 365 días, ¿no? este gran momento, la celebración de una edición más de nuestras fiestas patronales, en este caso en honor al patrón, El Salvador. Quisiera en primer lugar, desearos que disfrutéis de estos días, bien en familia, con amigos. Hemos intentado desde la Corporación Municipal llevar a cabo una programación llena de eventos, de actividades para todos los públicos, desde los niños y no tan niños. Una programación extensa que tendrá lugar desde hoy, día 5 de agosto, y se cerrará el próximo 10 de agosto, domingo. Quisiera agradecer enormemente a los trabajadores municipales porque prueba de ello es que podamos disfrutar de estos días gracias a ellos, no solamente los trabajadores del ayuntamiento, sino el sector servicios, camareros, personal que trabaja en comercio, que son días muy duros para ellos y gracias a ellos pues disfrutamos, ¿no? Pero sin lugar a dudas, hoy quiero hacer una especial mención a la que va a ser nuestra pregonera en esta edición. Creo que todos la conocéis de una manera u otra, porque lleva con nosotros más de 3 décadas, ahora os lo comentará. Ella es de Badajoz, pero se siente una pasaronía más. Es nuestra doctora, doña Mercedes, y quisimos nombrarla pregonera de esta edición de las fiestas patronales, primeramente por su valía, por su maestría en cuanto al entendimiento con las personas de Pasarón, con todos los vecinos, porque muchas veces no es una doctora más, sino hace de psicóloga, de vecina, de compañera. Por todo ello decidimos nombrarla pregonera de este año 2025 y poner en valor también lo que es la figura del médico rural, tan denostado en muchas ocasiones y los pueblos pequeños pues sabemos mucho de lo que hablamos, ¿no? Tenemos una gran suerte de tener la titularidad única de esta persona que de lunes a viernes, en excepción de alguna guardia, tenemos el servicio de médico municipal. Por tanto, no me extiendo mucho más, desearos que paséis unas felices fiestas, que disfrutéis y nada, ¡viva Pasarón! ¡Viva!